Yako, none Yako, narinzi kugira ujya kwishuri wagwara. Ameze nabi. Umeze nabi gute? Zanja nariye ejo naciye nja kuvumesa zose hamwe ndaragara. None kutigeze umbwira mw'ijoro ko wagwaye? Natanguye kumva umutwe uriko urameneka, numva estomac yabaye nyinshi mu nda. Umva rero, reka ndakuzanire, hariho uduti nari nabitse ngaho mu nzu, burafufahaza urabe. Hanyuma wamenye indwara ngwaye? None kuri kura erega ivyo uriko uravuga ndabitahura, birashobora kuba birakumbuka, hama tuhava tuja kwa muganga, sivyo? Sawa. Akira. Nibi? Eh. None byose ndabitobora? Iyi no ngaha bibiri aho ufatiye. Ah, okay. Inwa nta na kimwe uzoba umeze neza, kume gusa ubwoba bwo kuyinywa. Oya, ingoma ndayinywa. Ndakuzanira n'agahwi uca urenzako. Eh. Ah! Ah! Eh. Hirya, hirya. Uherenzako agahwi rero. Sinzi ko mpava ndagashobora. Gerageza urabe. Eh, ya. Ah, gusa ndibaza ejo uzoba umeze neza. Indwi zingahe zose zihera utaratangura ishuri nk'abandi banyeshuri? Ndababaye, urazi ko nkunda ishuri. Urya mwanda kugena n'akandi. Mbe ndayimara. Ahubwo reka mbanze simbire ngaho kubarabara gatoyi, ndagarutse, sivyo? Kubaba? Eh. Ntaruka paripo. Ye, turababesha ngo turagwaye, kumbe dushaka kututinda ye turatinya amashure, hanyuma tukababesha dushaka kwinjira mu masho ya bifesi. Kumbe washije. None cuja mu nzu basuburaruka, je nari nzi ko nk'ubu usanga waryamye. Akagawi ko kari kamfashe. Reka basi ndakuzana kakagira. Iyi ni malariya y'ubururu. Ngenda ndagutware kwa muganga, ko ndabona urashobora kumfira. Ariko kajya gawi kari kampaye mitende, sinzi impamvu. Reka basi ndakuzane kakandi nako kamariye. Gerageza ndabe. Kako ko kari gato. Aragenda mukunda. None nk'ubu kubona uzoshobora gufata amanote gushika abandi bagejeje, wumve n'ivyo abandi bamaze kwiga. Ntugire ikibazo, ubwenge nzobuhabwa n'iyeri. Rero agahu karahose ubona kari kabaye nabi. Mama we, kari kaboze. Ndagiye kubarabara, ndaza kugaruka kubera muganga ndabona umengo sinza vuba, sivyo? None kwibarabara uriko urakora y'inama? Oya, hari ivyo nari ngiye kurondera nsanze ku kioske hugaye. Wari ugiye Ushaka guhava ndagutwara no kwa muganga mu mwanya. Oya. Kwa muganga? Eh. Umeze neza tuzotonda ariko ishuri. Akamitende kariko karaza, nkeke ejo nzotonda. Ejo uzotonda? Cuza rero hava uja no kwimosha hakiri kare. Tugenda uburaruka gatoya, ndaje. Eh. Abakecuru ntibagoye kubesha, abakecuru ntibagoye kubesha. Ye, turababesha ngo dushaka kwiga, kumbe naho turabitinya, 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 turabitinya. Tuja ku mashure bakadukubita kubera abamere baturungika ku nguvu. Twebwe turakaze kandi turarenze, udukeneye udusange mu wa mbere. Babara mama we, kubarabara bino ndashushe. Abakecuru turababesha, turababesha ngo dushaka kwiga, tudashaka kwiga. Abana twebwe tukundira ibirori, tuzokwama tubahenda abakecuru and foka. Umva, urabona iminsi 2 umaze unkoresha, ukankoresha amafuti yose ushaka. Ubwo umunyononesha n'udufaranga twose narifise ngo murababesha. Nari ntaye mitende. Kubera mwabonye imitwe yacu yamaze gusa nyene, humure rimwe, kabiri, gatatu, wagiye mu nzu wambara uniforme nyene uje kw'ishuri. Ibike ya Nakumbusha amajambo. Ibike ya Yakumenya jya mu nzu nyene wambara. Ni k'abasore bazi. Nyarukiriza ubunyene mpereze n'ibinini umaze usigaje ngaho, uzane ngaho. Ibike yarapfuye. Zana ibinini usigaje, uzane ngaho sa. None bagomba nywa amakinini aje? Ya ibinini naguhaye, nta kintu na kimwe wigeze unywa. Urabona ukuntu nkoresheje amafuti. Indwi 3 zose ziraheze udahunze no kw'ishuri. Ubu nyene ambara uniforme, uca uca kuri salon bakumwa mbona uca ubandanya no kw'ishuri. Igihara. Nyarutsa mu nzu ubu nyene kwambara uniforme. Kubera kumuhotera. Nyarukiriza, akira, nturonke ivyitwazo, uce ngaho unyene kw'ishuri. Reka none nijyane, reka ndahazi. Urahazi? Uyo mushatsi utaranawukura kuba ukura ko mbona bya byose uriko urankoresha amafuti yose ushaka, baza ko jewe biba byoroshe. Unjyana ku ishuri nk'ikibe ntumvune, ndagenda muhotera mene none nsiga ndapora. Kugeza urwamo urazi icagufisa kubera wewe iminsi ingana gute ko utari kuriga nyarukumye. None sinari ndwaye. Wari urwaye utarwaye ivyo nivyo. Umuntu uhapfumvuna ntwarakurekure ugomba kumvuna nibi ayo wewe. Oyo, wapo. Yakobo. Yes. Usanga uri mu bindi kw'ishuri. Oya, ku ishuri baratubwiye twigire uku nta na kimwe. Ntubona naje ngiye ku ishuri. Babwiye mugende ko nyene. Eh. Agomba aje kumwesha uruhara, agomba aje kumwesha uruhara. Uruhara nirwo wimwe. Uyu Urazi iminsi amaze turigana. ampenda ngo aragwaye, aragwaye, nkaca asanga ariko aririmbira indirimbo zipfuye nabi. Ntiyari bwatonde ku ishuri. Uno musi mumpenda muri kujanira ku ishuri. Wowe ujya usa n'uza gushikana umwana kw'ishuri wanje. Sindigera nsiba na rimwe. Ndakorera ibyo Yakobo, ukabona asimbiye kw'ishuri nkasanga nturi mw'ishuri, je na wewe ntuca umenya utaha uzogaruka no mu rugo vuba. Genda kuzama université zuko hanyuma ureke kumfata nabi. Nawe ntuba uriko urambesha. Je sindakubesha. Noneho genda, sinza genda. Tugende. Genda ndaba. Ndayamara we, ntugira ikibazo, wabonye wereriye musukinye wewe urakwiriye isoja. Sindatonda ku ishuri na rimwe. Nari ndabizi no kwave uriko urabesha ngo niko batubwiye twibeshe. Muhira ndabahenda ngo ngiye ku ishuri. Babona nta na uniforme. Erega je mpamvu ntagiye, kakademu karambonye ndiko ndakubita inkoni hirya y'ejo, niyo mpamvu ntagiye. Uno musi hariho n'ikirori ca B-Face. Kijya kirori ca B-Face nagigiyemo naba mpomvye. Tugende, ibyo ku ishuri wana jewe ku ishuri. Ah, noba ntabonye ikirori bemeye baravuga ati ni 2000 kwinjira. Jewe wayakuye? Iki? Wayakuye? Jewe ntumfatiriye, tugende ndakwereka akazi gukora ko kwiba. Oya, je tugende. Abamere bashaje rero ukuntu yaramfashe nabi mu mwaka. Twigire, zikwaze zacu.